बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों नए लेसन को स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। ये मैंने किया है इश्हाबे एस गेटन। इश्हाबे एस गेटन ये मैंने किया है। मैं जल्दी में था इश्वार इन आइले। इश्वार इन आइले मैं जल्दी में था। ज़रा इंतज़ार करो वाटे कोर्स से। वाटे कोर्स ज़रा इंतज़ार करो, थोड़ा इंतज़ार करो, मुख्तसर वक्त के लिए तुम इंतज़ार करो, वेट करो। प्लीज़ वापस आ जाओ। बीते कौम ज़ुरक। बीते कौम ज़ुरक तुम वापस आ जाओ, प्लीज़ वापस आ जाओ। प्लीज़ दोबारा कहो सागेस नौखाइन माल। सागेस नौखाइन माल प्लीज़ एक बार फिर कहो, दोबारा कहो। सबको सलाम है ग्रूज़े आन आले। ग्रूज़े आन आले सबको सलाम है। ये मैंने किया है इश्हाबे एस गेटन। मैं जल्दी में था इश्वार इन आइले। ज़रा इंतज़ार करो वाटे कोर्स। प्लीज़ वापस आ जाओ बीते कॉमन ज़ुरक। प्लीज़ दोबारा कहो सागेस नो खाइन माल। सबको सलाम ग्रूज़े आन आले। ग्रूज़े आन आले सबको सलाम। फिर नेक्स्ट है क्या हुआ है वासिस पासीर्थ। वासिस पासीर्थ क्या हुआ है, क्या मामला हुआ है। बिजली नहीं है एस गिब्ट keine स्ट्रोम। एस गिब्ट keinen स्ट्रोम बिजली नहीं है। जगह नहीं है एस गिब्ट keinen प्लाट्स। एस गिब्ट keinen प्लाट्स जगह नहीं है। मुझे ज़रूरत नहीं है Ich brauche ihn nicht। Ich brauche ihn nicht मुझे ज़रूरत नहीं है। Ich brauche मुझे ज़रूरत है। ihn उसकी nicht नहीं। तुम पढ़ते नहीं du liest nicht। du liest nicht तुम पढ़ते नहीं। लेसन होता है पढ़ना, du liest तुम पढ़ते नहीं, nicht नहीं। तुम सुनते नहीं du hörst nicht zu। du hörst nicht zu तुम सुनते नहीं। फिर रिपीट करते हैं क्या हुआ है वासिस पासिर्थ। बिजली नहीं है es gibt keinen Strom। जगह नहीं है es gibt keinen Platz। मुझे ज़रूरत ही नहीं है ich brauche ihn nicht। तुम पढ़ते नहीं du liest nicht। तुम सुनते नहीं du hörst nicht zu। मैं आ रहा हूँ इश्कों में। इश्कों में मैं आ रहा हूँ। हसन आ रहा है हसन कौमत। हसन कौमत हसन आ रहा है। दोस्त कौन है वेर इज़ देयर फ्रेंड। वेर इज़ देयर फ्रेंड दोस्त कौन है। सामने कौन है वेर इज़ फोरने। वेर इज़ फोरने सामने कौन है। खिलाड़ी कौन है वेर इज़ देयर स्पीलर। वेर इज़ देयर स्पीलर खिलाड़ी कौन है। वो चोर है एर इज़ ein दीब। एर इज़ ein दीब वो एक चोर है। मैं आ रहा हूँ इश्कों में। हसन आ रहा है हसन कौमत। दोस्त कौन है वेर इज़ देयर फ्रेंड। सामने कौन है वेर इज़ फोरने। खिलाड़ी कौन है वेर इज़ देयर स्पीलर। वो एक चोर है एर इज़ ein दीब। एर इज़ ein दीब वो एक चोर है। अगर यहाँ हो कि वो एक वकील है तो आपने ऐसे कहना है एर इज़ ein Anwalt। एर इज़ ein Anwalt वो एक वकील है। मुझे ऊपर खींचो जी मी होख। जी मी होख मुझे ऊपर की तरफ, ऊपर की जानब खींचो। तुम साफ बात करो du sprichst deutlich। du sprichst deutlich तुम साफ बात करो, तुम सीधी बात करो। मुझे सोचने दो lass mich nachdenken। lass mich nachdenken मुझे सोचने दो। अपना नाम लिखो schreib deinen Namen। schreib deinen Namen अपना नाम लिखो। मुझे परवाह नहीं ist mir egal। ist mir egal मुझे परवाह नहीं, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं। तुम पार्टी करो du feierst। du feierst तुम पार्टी करो। मुझे ऊपर खींचो zieh mich hoch। तुम साफ बात करो du sprichst
deutlich. مجھے سوچنے دو. Lass mich nachdenken. اپنا نام لکھو. Schreib deinen Namen. مجھے پرواہ نہیں. Ist mir egal. تم پارٹی کرو. Du feierst. Du feierst تم پارٹی کرو. یعنی مجھے اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ تم پارٹی کرو. پھر نیکسٹ ہے میں نے تمہیں دیکھ لیا. Ich habe dich gesehen. Ich habe es dich gesehen. میں نے تم کو دیکھ لیا. dich تم کو, gesehen دیکھ لیا. میں الجھن میں ہوں. Ich bin verwirrt. Ich bin verwirrt. میں الجھن میں ہوں. میں مصیبت میں ہوں. میں کیسے پیمنٹ کروں؟ Wie bezahle ich. Wie bezahle ich. میں کیسے پیمنٹ کروں؟ میں کام سے خوش ہوں. Ich bin mit der Arbeit zufrieden. Ich bin mit der Arbeit zufrieden. میں کام سے خوش ہوں. میں کام سے مطمئن ہوں. mit der Arbeit کام سے. zufrieden خوش ہوں, مطمئن ہوں. فون پر کون ہے؟ Wer ist am Telefon. Wer ist am Telefon. فون پر کون ہے؟ Wer ist am Apart بھی ہوتا ہے. فون پر کون ہے؟ اب کچھ بہتر ہے. Jetzt geht es besser. Jetzt geht es besser. اب کچھ بہتر ہے. besser بہتر. Jetzt ابھی. ابھی کچھ بہتر ہے. اب کچھ بہتر ہے. Jetzt geht's besser. Geht's besser بہتر ہو رہا ہے. مجھے کافی چاہیے. Ich brauche Kaffee. Ich brauche Kaffee. مجھے کافی چاہیے. میں نے ختم کر دیا ہے. میں نے سب ختم کر دیا ہے. Ich habe alles erledigt. Ich habe alles erledigt. میں نے سب کچھ ختم کر لیا ہے. مجھے پیسے بھیجنے ہیں. Ich muss Geld schicken. Ich muss Geld schicken. مجھے پیسے بھیجنے ہیں. Schicken بھیجنا. Geld پیسے. شور کیوں ہے؟ Warum ist der ein Lärm. Warum ist der ein Lärm. شور کیوں ہے؟ Lärm شور. Warum کیوں ہے؟ تم نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ Was hast du beschlossen. Was hast du beschlossen. تم نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ beschlossen فیصلہ کیا ہے. Was کیا. مجھے کافی چاہیے. Ich brauche Kaffee. میں نے سب ختم کر لیا ہے. Ich habe alles erledigt. مجھے پیسے بھیجنے ہیں. Ich muss Geld schicken. شور کیوں ہے؟ Warum ist da ein Lärm. تم نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ Was hast du beschlossen. یہ نیا فون ہے. Das ist ein neues Handy. Das ist ein neues Handy. یہ ایک نیا فون ہے. یہ ایک نیا موبائل ہے. میں نے کل خریدا ہے. Ich habe es gestern gekauft. Ich habe es gestern gekauft. میں نے کل خریدا ہے. میری ملاقات ہے. Ich habe einen Termin. Ich habe einen Termin. میری ملاقات ہے. تم نے یہ کرنا ہے. Du musst das machen. Du musst das machen. تم نے یہ کرنا ہے. تم نے خوش رہنا ہے. Du musst glücklich sein. Du musst glücklich sein. تم نے خوش رہنا ہے. تمہارے خلاف کوئی نہیں ہے. Niemand hat etwas gegen dich. Niemand hat etwas gegen dich. تمہارے خلاف کوئی بھی نہیں ہے. Gegen dich تمہارے خلاف. Niemand کوئی نہیں ہے. یعنی تم اس بات کی ٹینشن نہ لو کہ تمہارے خلاف کوئی آدمی ہے, بلکہ یہ سمجھ لو کہ تمہارے خلاف کوئی نہیں ہے. یہ نیا فون ہے. Das ist neues Handy. میں نے کل خریدا ہے. Ich habe es gestern gekauft. میری ملاقات ہے. Ich habe einen Termin. تم نے یہ کرنا ہے. تم نے خوش رہنا ہے. Du musst glücklich sein. Du musst glücklich sein. تم نے خوش رہنا ہے. تمہارے خلاف کوئی نہیں. Niemand hat etwas gegen dich. Niemand hat etwas gegen dich. تمہارے خلاف کوئی نہیں ہے. Gegen dich تمہارے خلاف. Niemand کوئی نہیں ہے. کہاں جانا ہے؟ Wohin musst du gehen. Wohin musst du gehen. تم نے کہاں جانا ہے. کس سے ملنا ہے؟ Wen musst du treffen. Wen musst du
ٹریفن تم نے کس سے ملنا ہے، کس سے ملاقات کرنی ہے. کیسے چڑھنا ہے. وی musst du hinauf. وی musst du hinauf تم نے کیسے چڑھنا ہے. ٹھیک لگ رہا ہے. es sieht gut aus. es sieht gut aus ٹھیک لگ رہا ہے، اچھا لگ رہا ہے. یہ پہلی منزل ہے. das ist der erste Stock. das ist der erste Stock یہ پہلی منزل ہے. وہ باہر چلا گیا ہے. er ist rausgegangen. er ist rausgegangen وہ باہر چلا گیا ہے. کہاں جانا ہے. wohin musst du gehen. کس سے ملنا ہے. wen musst du treffen. کیسے چڑھنا ہے. wie musst du hinauf. ٹھیک لگ رہا ہے. es sieht gut aus. یہ پہلی منزل ہے. es ist der erste Stock. وہ باہر چلا گیا ہے. er ist rausgegangen. er ist rausgegangen وہ باہر چلا گیا ہے، وہ باہر نکل گیا ہے. مجھے معاف کرنا. entschuldigen Sie. entschuldigen Sie مجھے معاف کرنا، میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. مجھے جانا ہے. ich muss los. ich muss los مجھے جانا ہے، میں نے چلے جانا ہے. ڈرائیور کہاں ہے. wo ist der Fahrer. wo ist der Fahrer ڈرائیور کہاں ہے. تو مشکل میں تھے. Sie waren in Schwierigkeiten. تو مشکل میں تھے، آپ مشکل میں تھے. Sie waren in Schwierigkeiten. Schwierigkeiten مشکل میں، مشکل حالات میں. آپ دور تھے. Sie waren weg. Sie waren weg آپ دور تھے. آپ کو کچھ یاد نہیں. Sie erinnern sich an nichts. Sie erinnern sich an nichts آپ کو کچھ بھی یاد نہیں، آپ کو کچھ ذہن میں نہیں. مجھے معاف کرنا. entschuldigen Sie مجھے جانا ہے. ich muss los. ڈرائیور کہاں ہے. wo ist der Fahrer تو مشکل میں تھے. Sie waren in Schwierigkeiten. آپ دور تھے. Sie waren weg. آپ کو کچھ یاد نہیں. Sie erinnern sich an nichts. Sie erinnern sich an nichts آپ کو کچھ بھی یاد نہیں ہے. تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن، جس میں ہم نے کچھ مختصر روزمرہ استعمال ہونے والے جملوں کی پریکٹس کی. ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد نئے لیسن کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے اجازت. اللہ حافظ. auf Wiedersehen. گڈ بائے.